Неактивно хенкердруден, он там осколон коллектива Сюзбрюген по Буберге, который мин бьем бюк ревляпе. Олох пут иннике хайды сайдыдыгар олхан оролоньога, онны бихеге бу Бубер боллагана олох пут хаянда тупсу дейд. Эрене бит, онан бары бу президент Бубергар коктахтыкыр таргытыгар ыңрапыт. Үтеке болуын эфирге сақа сере информационны бери студияға Эдуард Руды. Дүйін жүгіскайға перинатальны кейін үйрілі ақырылдыды болды. Бұбардыр участықтырға коластағыңа кейі тақсыватын ден кәтен көрер видеокамералары туруырын бүтедділіп. Чурапчыға бұбарынныгар жону сәргені бір түйінгі түмер оғуғай болды. Бүгінгі күскәге перинатальны кин үрілі ақырылыты болды. Тірәңі ғукілені оқырыққа дойды президентін болмочыла бірістебетілі Юрий Трутнев, Ильдар Ханигор Борисов кытыннылар. Санатын әттіқі күлін тұтыр 12 күнігер манна бастық оға күн сирін көр бүті. Әдер ені Юрий Трутнев, оны Игор Борисов көрсен әғаддәләтілер. Бүгіндерге кейінгі номыны бейінтан тақса қырашан төребіт. Бо сага центр чугай багай, условия тайгам барта наха чугай. Вен буллана бир местилях палата алар бутум. Огону су йоккасы пеленальный столик бар, холодильник бар, столчик для кормления ин бар. Салга Юрий Трутнев Сахасирин социально-экономическая сайды тыгар тугуламбыт муньякка кытынна. Оху келин регионга социальный сайды сүрүн кайыскаларын кепсеттилер. Сахасирга сетте бурек бигергетилен турар ону хайлдархан өссе икке биеге онкологическое онна кардиологическое кинер тутуларын эбикиллерге туруруста. Юрий Трутнев ыйегер оху келинге сайынлары министерствотын кытта сөбеле хите белемнэнден сурудақтата. Юрий Трутнев Симир туту кампаниятыр албылнаппыт кыттыгас туттар атчылары кытта көрүстеп терилте жондон карчыларын ланбаран икки сылын жейлерин үлага киллере элик. Юрий Трутнев туту министерствотун үлөтүгөр болгомтону урарга этти. Керен контролдан көрөн баран адаша сыл адаша турурлар бу кулун тутар хүбэтте жыл чыгытырлы бу жени үлага киллере кадден туту үлөтө тетимин түргетнерге застройщигы ол өттүгер көйерге үлә итеқпыт. Ростелеком компания болары тұра Россия президентін бұйбаргар тұттулы оқта бұйбардыр участарға камералары тұрорын бітәдді. Сейхілі Алексей Сүйменов кепсир. Бұйбар қайта үтілі тұрарын онлайн режимге көрен бағалақ кейіға оны сәргі участықтарға анамы жонға ұсылуы күн бүгін тәрелінне. Өсі бұйбар сағалыны балтара үйініттен бұға интернет себәнің көндірі кеқта камералары ұлыз бары кейін бәуеліктерігер тұрордылар. Видеонаблюдение камералымыз сұновқатын олыны ойға қағылапыт. Тұрору онына настройкалаған үлеті түміктенне. Опсая саха сергер 214 видеонаблюдение систематын тұрордығыд. Бары районарга. Аспы бибардарга ямыт камераларга каяндаган участок айы эби оборудование ирденерете. Онтон билинги видеокамера бастатан туран кыракы икенен интернет системе бар болла да бир утака колбонот тута бар данныйдары кетир кинге быха үйта турар. Интерактивна карта курдук бар, онна бибардар участок номернан кирен талык кахеп. Бахча көрсөтөр болар ол порталга. Оннатан хагайренер болбакка Россияга атын кураттарга ме Дохайды бұбардырын көрі қайып. Аз бидді частыка видеокамералары ұраты бұғырдық темірі көрдір металлоискатель аппараттарын тұрдылар. Білген металлоискатель ұлақан режимінен настройкаланан тұра болар, бұл сотабай бұл ұнына күліспін тұта білді. Олғынаман бұбарды түнге режимін күтчатанлар жонар алжыппа күна бұл сотабай көрдік көрі кетемелдері бұл бақына настройкалықтыра.
Рассердным выбордыр участок тарга барта тёрден тенчатан таса камера турда. Бэхо колам бир участокка икили камера холбонна. Онтон ким бағалақ наш выбор икетенча уанағыс.ру порталға кирен выборы катенча. Портал сарсерда ағыстан кеха ағыс катери. Улялеға. Алексей Семенов, Илья Сыромятников, Саха телевидениета, Джакускай. Дойду президентин талар көмөт чугаата бүкемге республика барымунуктаргар быбарга беремнен үлетте тегин быспакка хытыллар. Ону таңа Джон Серге быбарга күргөмүнөн таксытын көгөлүр сорукта атерендер булалар. Чурапчы кинигер Джон Добун Охайга түмүстө беге чурапчытагы устар белек бет салгыр. Дойду жылғатын бұхарар әппеттях күн үйнәрі тұрдағына, нехленені бит түнгі түмер гражданскай естерін толорон, бұқы бары бұйварға көхтях күттіңі ұлаларғар үңірар көғілер сыллақ. Чурапчы сәленетін кейін болу сатығар олус апшестевні түмсілері Джону Сергені түмет аттылар. Бәмі олақпар бұл әтті олым болан әрер, ол тұғары бейтті бұйварымын Терехин сүрін чахынан добу нохуғай болла. Джон Сергей Саскис бейхе салгынға сүргеті көтегілілен сақы төрі тоңютын оройттан тұтта. Добу нохуғай дедіме қаз бидді кейхе қай патриотистской өйі сананы ұғғынларан нұруат әнікі кескілін толкүйдатар түгіні берді. Манна хүддар бақи кәлі бүйін күттінділілер, онатын бұл атыры бұл барға бейге бары бұл барға тиевіттен әртәбет, онна барғытын ыңырабыт. Бұқұрдық болары тұрар бұйбарға чүрапчы лұғынолық тоқтыры мәлджі да боларын құрдық көхтеқ күттіңіларға білемлер. Анна Семенова, Роман Дмитриев, Саха телевидениеде чүрапчы. Владимир Путин дойдуға кетінші сүрбеті өтсілгі дері. Демографияны тұпсарыға мерелері ұлар ұрағы білемнерге сұрдақтады. Екетінші сүрбеті өтсілгі дері Джон Олығын сәтті онағыз, оттан екетінші отыт сылғы дері Ағуғын сасқы дері ұғаты сұрықтары кейректі Маны тенга дохоту латыннары пенсия кәмейін инфляциянтын үрдік буоларын дойдуға жадаңы жонақсанын екі төгіл намтары татары сетей кейреға. Путин сұрудағынан сыллата 5 миллион джекерген олары ұслубиятын тұпсарықтақ. Үтуе сана үрдікке кынаттыр әлбек ола қаңарда сие жиета тымны болан кыстығы ырақанны қағарды. Үс оғытын аймақтарынан ұйтан үреттерер. Қалғалақ еға Якутс лес ресурс ойыр бағарын ұмыларыға әпетнәсті әтерліте көмілігірге үлейтін ұтару ұнына. Сұнтартын түріттің Мария Иванова алтоғы етін. Екі қостақ квартираларын қырығыз болын ұхайбалақ дені кітат астас бұттырам. Маннолыр бұттыры ғуантан тақсасыл болын. Кергені рақсын бар бұтуанны көмілеспет болын ұстықтыры көрсір. Қығынлары бұл заваленка ұтқоқ болын. Достымны болар. Минус 5 кадылыки ехачуыта бұ күгін. Икі күгім әбәлер ғырбалар, ұнтарға. Улхан күгім Балтывар Шыканскай көмеғачар. Мария білеген енбелі тоғытын көрін, оны ағын бәйті пірәселімміт болан бұстық кімге үлі ләбәк көлірор. Улхан ол Иркутскеге 2 курс көверінер үліхет болан кәлін көмілі хөйден екі хесе мәркеті әр. Әлбәк олақы ғылға ұйыр бағарыны мұлларыға петті әқи күтлес ресурс тірілті көмілі хүрге санамыды. Бүгін бұдавой техниканы берек біт, туалетаққа бұдавой техникалары Олар күні бұға бәйлер қалылдан желінергер астырын ғылытарға ең. Сир құрдағына, қар құрдағына ең заваленкінің ұрық бұд. Дойдығы белерілі бүт өте саналыны, оны волонтерство сылынан бір басты күнің қымат әлбі қоғыла ғылғы көмілігер сынаны ұлым бұттар. Терелті бұйыл оң сылақ бүлеуінде етінен ағымал акцияны көгілі. И печеньки там на микроволновке. Якут лес ресурска улахан улахан махтал пантерель дарыгна неожиданно. Күрәнен ече хая барана хыллыбадда сабыллыбадда болан эрее көрдүрбүт. Бүгүн келен түрген тырган туттулах үлхеттер сваркылан оңрон бердилер. Кир камсан бу оңрбут оңуктара алдана бут атабылы жүрүчүй болла. Битте. Ивановтерге бүгін соғытчы бүйрі, күйпеті құттілеріттен көмек әлін аныры сабылылар болла, аны сайын күхіңі күтімді керей дәвет сабыранылары да оңғылар болла. Екутлесі ресурс тірілті бүйінгенін әрбіңгірдің маққа қар ғылындыға насып отуыныптан көмілі үрләне салғықтырам. Алек Олеса Павел Пахомов, Сахат Левенте, Джагускай. Максим Кирович Амосов атынан Қотугулу үлінге Федеральный университет ботанической садығар сасқы түбік сағаланны. Ол көдік себекке онына ғұр отағын араскытын тарттаран көрелілер істелілер.
Бугайын сатлеттері университет онынау студионнар корпустарын тағығар себеккелері үйіндеріктері. Итен кен атыға оғыр отағын арасқытын тағырықтыры. Беге корреспондент Екатерина Амосова бәлемне әвет материалын көрін. Чирногу бұған лауд, онына құмақтақ екке олырды ауд. Деренге 2 сантиметр болар. Итиндик бебедеген олортоқо сибекки тетер кыгар үнэй челгер. Өсүнө делага үстө төктүргөн уукута итенне күннете буорун көптөсүлдерге биолог кыргыттар сүбелилер. Университет ботанический садыгар балдыра тыгынчыттан такса сибеккини көрөлдөр истеллер. Ол игер лиана, орхидея, кактус, пальмага тие, үнэй раха элбах. Атын ботанический садтар кытта бир гүл элебит. Кенилер бияқы сейме ұйтадылар, онын бия мекенлерге сейме ұйтады. Ол өлөбетер наға туғалақ көрімі тұраға әлбән ер. Қосқы үндерілер сибеккілері нейлене үлеген ұлар, саа сәргейен аны оғыру атағын арасқытын сұрахан әрәлілер. Онын қара буырға селес тарттыран сұйы түбігі білілер. Татьяна Филиппова бүнніне әм сұрадағынын күтар лабораторияға үлілен баран, бұйылғыттан джинг бейтін идетігір төннен уопыт мүнгінар. Поливайды ханада, плесень боварнымек орех ханада. Оғырсыну помидоры сәрге бұйыл кіргіттар перес қаста сордын олырды бұттар. Беге кылғас сайымытығар Молдавия біліға Викториядиян сордақ перес өлгімдік үйінер. Ағыны яғана ауған грамтан тақсы болар. Бастан абиліні ұқы тоқтақын, бұстоп селеген аджаппатқыны. Оны бидде-бидде қостан мұнды тұстус па стаканчықтарға олырды бұт. Ботанический сад үлеттері бұсайын бейін түгінші жәрекен себеккінен университет тағын келгет яқтыры. Сасқы жарбанкаға отонноқ мастыры атығы тағыр яқтыры. Онтын үйнәйі арысқыларын сүрбетчі қонығынан теплицелерге көрін, қатын сирілдіға балық тылын саға болды да қара борға оларды яқтыры. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Сақатыр Венеті, Чекускай. Сонумы тетеннек Республика Сонунын сейлі беге кампаниявт интернет сайтыгар кирен көрің естен әтенге болын көрсе қадирем. Болары турар Россия президентінгер бұйбарды, Республика бұйбардашыларын, бұқабарыларын кәлен көқті-өқті күтталларығар үңірабын. Тоғы дейтерген бұйбар суалтаты үрдәк ұлақан. Бұ кем президент боларыттан беге Республика бұтыннеке айдығыта ұлақан тұтылықтақ. Қаз бірдік олыға үрдік солталақ, онына болығана кейеттен бәтін жылғатын бәті бұ Тоғын мен бұл бірді барабыны дем білеген, наға әлбірақ мандық сәпшенеген келер. Беге есақы әреген наға ағаяқ ақсанына құлыры бұл, беге қолыс бұл тоқтан ұрылы аңнява дегенде. Мен сана бір әкелік сұғы әйтелер, тоғай кетаққа Россия өтінің қас бейді кеге қолыға бірді солықталақ. Мен кеме талар бұн, тоғы талар бұн, әте бәйім қолыс бұның бұ